Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, terima kasih kepada anak-anak yang mengikuti kelas Google Meet sebentar tadi. Jadi sedikit penerangan ringkas berhubung pembelajaran kita pada pagi tadi. Jadi bagi anak-anak yang tidak mengikuti kelas Google Meet tadi, yang tidak berkesempatan, boleh rujuk video ini secara ringkas. Kita masih lagi berada dalam tajuk yang sama untuk minggu ini seperti minggu lepas. Kita berada di dalam pelajaran yang keempat, yaitu sifat wajib bagi Allah. Sifat wajib bagi Allah. Untuk minggu ini anak-anak sekalian, ada 3 sifat yang kita akan belajar. Yang pertama yaitu sifat Allah mendengar, yang kedua yaitu melihat, dan yang ketiga yaitu berkata-kata. Jadi tinggal 3 ini sahaja untuk kita selesaikan bagi tajuk 4 ini, pelajaran yang keempat ini. Jadi anak-anak yang dikasih sekalian, sebelum itu anak-anak boleh terlebih dahulu lihat kepada apa objektif pembelajaran kita pada pagi ini. Oke, yang pertama ada 4 objektif di situ. Yang pertama yaitu murid dapat mengetahui Allah bersifat mendengar. Dan yang kedua, murid dapat mengetahui Allah bersifat melihat. Dan yang ketiga, murid mengetahui Allah bersifat berkata-kata. Dan yang terakhir sekali, anak-anak dapat menjawab latihan dengan baik. Ini kita akan buat dalam buku teks Tauhid lah. Nanti Ustaz akan maklumkan dalam muka surat yang keberapa. Jadi anak-anak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan masuk terus kepada pembelajaran kita yang pertama, yaitu Allah bersifat mendengar. Okey, yaitu Allah bersifat mendengar. Okey, di sini Ustaz ada sediakan sedikit nota ringkasnya. Okey, yang Ustaz ambil daripada buku teks, kemudian Ustaz jadikan dia dalam bentuk peta minda untuk memudahkan anak-anak faham. Okey, berhubung tentang pembelajaran kita pada pagi ini. Okey, yang pertama anak-anak sekalian, sifat Allah yang pertama yaitu Allah mendengar. Okey, Allah mendengar. Okey, adalah mustahil Allah bersifat tuli. Tuli ini apa nak anak-anak sekalian? Yaitu peka. Jadi mustahil Allah bersifat tuli. Jadi Allah tidak seperti manusia. Manusia ni anak-anak sekalian ada telinga. Okey, yang Allah telah kurniakan sebagai panca indera. Tetapi walaupun ada telinga, tetapi ada juga manusia yang tak dapat mendengar walaupun sempurna dari segi panca indera telinga tersebut. Okey, tetapi ada juga manusia yang tidak mendengar. Okey, peka dan ataupun tuli. Tetapi bagi Allah tidak. Okey, yang kedua yaitu Allah mendengar tidak seperti manusia. Allah mendengar tidak seperti manusia. Maksudnya anak-anak sekalian, okey, kalau manusia nak mendengar, kita memerlukan telinga. Kalau kita nak mendengar, kita memerlukan telinga. So, apa? Kalau tak ada telinga, kita tak boleh dengar. Jadi bila mana telinga tidak mendengar, maksudnya apa yang orang nak cakap dengan kita, apa orang nak sampaikan maklumat kepada kita, maka kita tak dengar, kita tak faham apa dia cakap. Tetapi anak-anak sekalian, Allah Subhanahu wa taala tidak memerlukan telinga. Bagaimana Allah mendengar? Allah alam, itu adalah di luar pemikiran kita. Bagi kita sebagai yang beragama Islam ini, kena beriman bahawa ini Allah memang sentiasa mendengar. Dan yang ketiga yaitu pendengaran Allah tidak terbatas. Itu yang ketiga, huraian di bawah Allah bersifat mendengar, yaitu pendengaran Allah tidak terbatas. Maksudnya anak-anak sekalian, kalau manusia ini, okey, kita boleh dengar hanya yang kita boleh dengar sahaja. Kita boleh dengar apa yang kita boleh dengar sahaja. Okey, selain daripada itu kita tak boleh dengar. Contoh kita yang seperti anak-anak dengar video ini, anak-anak boleh dengar. Tetapi kalau anak-anak lain, kalau kelas-kelas yang lain tak akan dengar video ini kalau mereka tak dengar sendiri.
Maknanya pendengaran mereka terbatas. Beza dengan Allah Subhanahu wa taala. Pendengaran Allah di mana-mana sahaja. Sama ada kita bercakap di dalam hati, sama ada kita bercakap dengan orang lain, sama ada kita bercakap secara perlahan, Allah tetap dengar apa yang kita katakan. Okey, sama ada kita menghina orang pun orang lain tak dengar, tetapi Allah dengar apa yang kita keluarkan daripada mulut kita. Itu yang dipanggil pendengaran Allah ini tidak terbatas anak sekalian. Dan yang terakhir, di bawah huraian Allah Maha mendengar ini, yaitu makhluk memerlukan telinga dan alat untuk mendengar. Anak-anak sekalian, kadang ada nih setengah manusia ini, anak-anak sekalian, dia ada telinga, dia boleh mendengar, tetapi dia dengar dengan suara yang tidak jelas. Kadang-kadang kalau orang peka nih, dia ada satu alat yang digunakan untuk dipasang di telinganya supaya untuk membantu dia mendengar lebih jelas. Itu kelemahan, itu manusia. Dia memerlukan telinga ataupun alat untuk membantu dia mendengar. Tapi Allah Subhanahu wa taala tidak perlukan seperti itu. Allah tak perlukan telinga, Allah tak perlukan apa-apa peralatan untuk membantu dia mendengar. Memang Allah sudah sifat mendengar. Itu huraian di bawah tajuk Allah bersifat mendengar. Dan seterusnya anak-anak yang sekalian, yang kedua yaitu Allah bersifat melihat. Melihat ini jangan kita fikirkan melihat Allah ini sama seperti manusia. Manusia melihat tetapi terbatas. Makhluk melihat tetapi terbatas. Makhluk dan manusia ini, makhluk manusia ataupun haiwan ini contohnya cuma boleh melihat benda yang ada di depan sahaja. Yang dia nampak secara depan mata itu manusia, kelemahan manusia. Tetapi Allah ini, anak-anak sekalian, bila melihat, dia tak tengok benda yang ada di depannya saja. Allah boleh lihat secara keseluruhan. Jadi untuk uraian ini boleh anak-anak nampak kepada slide yang Ustaz tunjukkan itu. Yang pertama disebutkan Allah itu bersifat dengan sifat melihat. Memang sifat Allah ini melihat. Sama ada kalau manusia ni kita boleh nampak benda yang kita nampak depan mata, tapi benda yang orang tak nampak, yang kita tak nampak, memang kita takkan boleh lihat. Orang yang buat secara tersembunyi kita takkan nampak. Tetapi Allah ini nampak. Sama ada kita buat sesuatu secara tersembunyi, sama ada kita buat sesuatu secara terang-terangan, Allah nampak. Dan yang kedua yaitu artinya Allah melihat sesuatu yang nyata dan tersembunyi. Itu artinya Allah Maha melihat, yaitu Allah melihat sesuatu yang nyata. Yang nyata ni yang jelas. Yang dia nampak benda itu memang berlaku dan tersembunyi. Tersembunyi ni kadang-kadang kita benda yang kita tak tahu pun Allah sudah tahu. 40 tahun akan datang, 30 tahun akan datang, itu pun Allah sudah nampak dah apa masa depan kita sebagai manusia. Allah ni melihat memang daripada benda yang nyata, benda yang tersembunyi. Sama ada manusia ini yang sekadar mampu boleh melihat benda yang depan mata, sebaliknya Allah tidak seperti itu. Apa yang berlaku di dunia, apa yang berlaku di alam kubur, apa yang berlaku di akhirat sana, semua Allah sudah nampak. Allah sudah tengok, Allah sudah tahu apa yang akan berlaku. Dan yang ketiga anak-anak sekalian, yaitu penglihatan Allah tidak terbatas dan buta. Macam Ustaz sebut tadi, Allah lihat semua. Allah lihat apa yang berlaku di alam kubur. Apa yang berlaku di akhirat sana. Bagaimana hebatnya Allah Subhanahu wa taala. Kita ni manusia ni memang terbatas dari segi penglihatan. Bila terbatas, ia adalah satu kelemahan untuk manusia, berbeza dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah tak buta. Manusia ni ada mata, sempurna, tapi rupa-rupanya tak boleh melihat. Mata ada tapi tak boleh melihat. Manusia pun ada juga mata tapi tak boleh nampak dengan jelas. Jadi dia perlukan alat seperti spek mata lah kan. Dia rabun. Ada mata boleh melihat tapi kabur-kabur, tapi dia perlukan spek mata ataupun kacamata untuk bantu dia melihat dengan
jelas. Begitu juga benda-benda yang kalau kita belajar sains kan, benda-benda yang kita panggil bakteria apa-apa semua benda takkan nampak dengan mata kasar manusia. Jadi manusia memerlukan alat untuk melihat, contohnya teleskop, untuk lihat benda-benda yang halus, benda-benda yang tak kita nampak secara nyata, kita nampak secara jelas. Tapi Allah SWT tak perlukan semuanya itu. Dan yang terakhir anak-anak sekalian, yaitu Allah melihat bukan dengan mata atau sebarang peralatan lain, seperti mana yang Ustaz sebutkan juga tadi. Allah melihat bukan dengan mata. Bagaimana Allah melihat? Allah alam. Bagi kita yakin Allah melihat sentiasa, dari kita bangun, daripada kita tidur, dan segala-galanya. Apa yang berlaku di alam semesta ini Allah nampak secara keseluruhannya. Dan yang ketiga anak-anak sekalian, sifat Allah yang terakhir, yaitu Allah berkata-kata. Allah berkata-kata. Manusia berkata-kata perlukan mulut. Tak ada mulut tak boleh bercakap. Ada mulut tapi bisu. Jadi tak boleh buat apa-apa. Beza dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okey, kita nampak uraian dia. Yang pertama, Allah itu bersifat dengan sifat berkata-kata. Artinya Allah tidak bisu. Allah tidak bisu. Kemudian nampak uraian kedua, Al-Quran adalah kata-kata Allah yang jelas dan sedia kala. Kalau kita nampak, selalu kita sebutkan Al-Quran itu adalah kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu kita dengar ceramah-ceramah. Itu kadang-kadang dalam Al-Quran ada sebut wahai orang-orang yang beriman. Wahai orang-orang beriman. Itu adalah kata-kata Allah, panggilan, peringatan Allah kepada kita yang beriman ini. Begitu juga dalam buku teks itu pun ada, dalam buku teks tauhid pun ada jelaskan bagaimana Allah berkata-kata secara langsung kepada Nabi. Contoh yang disebutkan yaitu kepada Nabi Musa alaihissalam, bila mana Nabi Musa dikejar oleh tentara Quraisy nak membunuh Nabi Musa, yang mana Allah perintahkan secara langsung kepada Musa supaya mengetuk tongkatnya ke batu, kemudian dengan tongkat Nabi Musa air laut terbelah dua. Itu menunjukkan bahawa sekalian Allah memang berkata-kata. Bukan sebelum kita lahir pun, sebelum ini pun, zaman Nabi dahulu pun Allah sudah memang banyak berdialog kepada para nabi ketika boleh ikut sejarah dulu-dululah. Itu nak tunjukkan bahawa Allah ini berkata-kata. Dalam Al-Quran banyak menunjukkan bahawa, nak buktikan bahawa firman Allah, kalam Allah tu sudah ada di dalam Al-Quran. Dan yang ketiga anak-anak sekalian, berkata-kata Allah adalah berbeza dengan makhluk, seperti yang Ustaz sebutkan tadi kan. Makhluk perlukan mulut. Haiwan pun perlukan mulut kalau dia nak bercakap, tapi bercakapnya itu bahasanya sendirilah. Beda dengan manusia kita lah. Itu yang ketiga. Dan yang keempat, berkatanya tidak terbatas. Kata-kata Allah ini tidak terbatas. Al-Quran itu anak-anak sekalian, daripada dulu sehingga hari ini Allah berkata-kata, kita dengar, kita baca, kita fahami apa yang Allah nak sampaikan. Itu nak menunjukkan bahawa Allah berkata-kata ini tidak terbatas, merangkumi sehinggalah berlakunya hari kiamat. Dan yang terakhir, berkata-kata Allah tidak memerlukan alat dan alatan lain. Itu ya anak-anak sekalian, sedikit penerangan ringkas berhubung tentang tajuk sifat-sifat Allah, sifat-sifat wajib bagi Allah. Semoga ada manfaatnya kepada Ustaz dan seterusnya kepada anak-anak sekalian. Yang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedikit kelemahan pada penerangan ini adalah kelemahan daripada Ustaz sendiri. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.